Kos los. Yaj Loog twb Noog no mas yog phom tua ib co noog npaum no no seb peb hav zoov los na. No mas yog nraj ntag. Nraj no mas nqaij mas tsuag tsuag li yom. Quay tus nuav ne, cái này cái đầu nó đẹp mà. Tsob hau. 24 diav xwb. Ib nam ob diav. Peb diav. Kuv coj ib tug los ob tug los peb diav. Ob tug tsib diav tag lawm. Kuv ob tug tsib diav mas. No kuv tus qaib. Ib tug ob diav. Kuv coj ob nam tsib diav. Xav xev, suav tshaj muaj ob peb tug nqaij twg. Txog tsis tau los muab taub hau rau na. Taub hau rau no. Ua tas, ua tua qaib tsis muaj taub hau no. Tab mas tsis los li zais los. Kwv ob nam, ob nam. Ntau xwb, ntau xwb tas tsis no tsis no nyob nyuag diav mas. Ua tsheej tag kev. Nqaij xwb. Thaum kuv yuav tas muaj tej me nam tej luag tej puab cov ko tuaj noj. Kam keev yuav xwb. Yog li mas muab diav lus, paj no mas yog no mas ib txhab los nqaij zoo, ib txhab los nqaij tsis zoo nqa. Yog no kuv tas. No mas ntsuab zog. Tsuav mas mas tsuav mas mas xaab na.